Pass. Lampara. No. Suga. Yes. Wala. Wala pa. Wala. DIY candle. No. Pass. Gone. Gone. Bote abot. Ayaw mo pumunta na nilulahan niyo ha. Kabalo na. Tabako. Tabako. Dili. Ha? Ano po? Tabako na. Chismis. Chiswis. Dili. Kaya may itong pangkaan sa dalunggan. Hindi mo dalo nga. Dili. Tongkol, ice cream. Ice cream. Dili. Ay! Kabalon ako. Pwede Bisaya. Kapambot nga gas o, nalimot ba ko? Ay, ako po. Ano? Ay, kabalon ako. Lampara lagi. Dili lampara. Lamparo. Kandila. Dili. Lana. Lana. Dili. Dabok. Dili. Pas. Munta ang sa lola. Ang sa Gabun daw. Gabun. Kasera. Gasira. Next. Ay! Dampa. No. Shoo! Plastiko. No. Rubber band. No. Binurakay. Dili. Pas. Dampa. Dili. Number 8 nga plastiko. Dili. Sunod yung isa Dampa. Dili. Linik tinay. Ha? Linik tanay. Linik tanay. Litik. Litik na siya. Litik. Okay. Litik kayo na. Change. Daon pa! Dampa. Check. Taguanay. Taguanay. Check. Chinese garter. Chinese garter. Check. Nadublin ako na. Dublin na na. Okay, kana. Uy, kabalo! Ay, linya. Bagol-bagol. Bagol, dili. Lumi. Lubi, dili. Chanilas. Chanilas, dili. Chanilas na bagon. Sapatos. Dili. Bagol nga chinilas. Dili. Ting-tingong. Isa tutoy mo na. Gunot-gunot. Dili. We don't know. Katom na nga nanakol no? Oh, yes, yung nana. Kalimut. Dol ka may bing. Dili oh. Na, di aman siya. Ay. Bara. Oh. Bra. Bra? Ni bagol nga na uni. Lagi yung singalan. Tinikling. Tinikling, dili. Sana ambot. Sapatos. Maglalatik. Ha? Maglalatik. Dili. Tagalog or Bisaya, pwede na ako kuha ng answer ha. Boko. Boko. Diri lagi ba? Bula-bula. Bula-bula din. Tahol. Ha? Tahol. Dili. Bakol-bakol. Bakol-bakol, dili. Bagol-bagol. Bakol? Dili. Totoy-totoy. Totoy, dili. Bagol. Bagol. Dili. Dili lagi dapit ha. Dire. Isa man siya. Ambo to kabalo. Pas. Isa lagi siya guys. Nipads. Ha? Nipads. Nipads, dili. Wala di abot ng balibog. Wala. Baol. Dili. Bagon. Dili. Lubi. Bagol-bagol. Dini lagi daw taman. Ambot. Ambot, huwag ka ba nun? Labay-labay. Pisi-pisi. Pisi, dili. Na lang. Pas. Pas na ni. Latos. Lato-lato dili. Ang answer ani. Bisaya. Kadang na bagol. Or kadang-kadang na bao. Kuding-kuding. Ang kanan. Kadang-kadang na bao sa Tagalog. Sa Bisaya, kadang na bao, kadang na bagol. Okay, next. O, kani. Hulo! Tarak-tarak. Uy! Tarak nga kon! Royan! No. Ligid-ligid. No. Roller coaster. Diba? Roller coaster. Dari ah. Scooter. Sakyanan.
One. Two-wheel bike. Exercise. Sirs. Kawayan nga nailigid. Kawayan na iligid, dili. Bike di pobre. Bike di pobre, dili. Ligid-ligid. Ligid-ligid, dili. Kuan. Cross na nailigid. Cross na nailigid, dili. Cross dayo. Nailigid. Nailigid, dili. Ligid-ligid. Ligid-ligid, dili. Ligid nga giligid-ligid. Tarak-tarak. Tarak-tarak, dili. Trak, dili. Pass na lang guys. Pass na lang po. Pass. Burong. Pass. Pass. Kariton. Ay, kuraton. Balik na mo kang kulay ko. Di mo na siya kaliring. Dili, kariton na siya. Okay, next. Kani. Uy, sungka. Kuan. Sungka. Sungka, dili. One. Uy! Ako na! Sungka, dili. Sungkol. Sungko, dili. Karang-karang. Karang-karang, dili. Tokod-tokod. Karang. Karang, dili. Oh, sige mong pangutana di ha. Karang-karang. Dili. Tibog lagi mo, diri kidi mo ma. Kring-karing. Dili. Diri lagi ba o? Gaya kini mga bayi oy. Kurong-kurong. Pass na lang. Kawayan nga masakyan. Kawayan. Kalang-kalang. Kalang-kalang, dili. Ilito. Hey, diri lagi ba? Na. Ambot. Kaling-kaling. Ambot. Pass na lang mo. Pass lang. Pass. Pass. Pas. Kadang nga kahoy. Kadang. Yung sugay na sugay. Yes. Indonesia. Dili na siya karang, kadang. Kadang kahoy. Kadang. Diri mo perminti babae ha. Okay. Espada. Next. Gisira. Gisira, dili. Urang ito. Wala pa iwasing sa panahon sa ano, muna iwasing na to. Okay. Wala pang tanaya. Idukdok sa sina. Idukdok sa sina. Dili. Panglugod. Panglogod, dili. Pokpok. Pukpok, dili. Dok. Palo-palo. Ha? Palo-palo. Palo-palo. Next. I told you. Oy! Luksong baka! Luksong baka. Dili. Hilo! Ano sa Bisaya niyo? Luksong baka laiton. Ako! Luksong tinik! Luksong tinik. Next. Batulata. Ha? Batulata. Batulata. Upang preso! Oy! Kani. Luthang! No. Ay! Pusil! No. Saging! Pusil! Saging na pusil. Kumpletuhan niyo. Saging na pusil. Saging na pusil-pusil. Okay. Uy! Lothang. Check. Plastiko. Plastiko. Check. Ulag. Ay, Julie. Jolene. Check. Larong Jolene check. Di ba? Julie. Okay. Jolay. Ani. Hulo! Julie! Kon, butangan na ng bugas. Butangan ako. Wrong. Pas. Puso! Puso. Wrong. Plato. Plato. Wrong. Puso. Puso. Wrong. Lukay! Lokay. Wrong. Puso nga box. Puso na box. Wrong. Ha? Dahon sa saging. Dahon sa saging. Wrong. I don't know. I don't know. Bottom racing. Pas. Ambot ko kabalo. Pas. No. Pas. Lukay nga box. Lokay na box. No. Pas. Pater. Pater. No. Lokay na saging. Pas. Lokay na butanganan ng bugas. No. Dahon-dahon. Dahon. Pas. Pas. Tagalog. Bula na lukay. Bisaya. Bula na lukay. Ginagamit na to na mag... Bula man na. Bulang na box. Niyog na bola. Oh.
Bola na lukay mo na ginagamit ato sa una na mag linya ang naulahi linya. Uy, taro rin niya. Next. Next. One Piece. Oh, ito man ang ibutang sa kuano. O saman. Itong circle. Layon. O pass, pass. One Piece. Pumix. Tubig. Check. Comics. Next. Eh, nadoble na ka na. Okay. Ay, John, di ba mo nagdulaan ni Kuan? Takyan! Para takyan! No. Lutang. No. Mga dulaan. No. Toy. Pan. Dula. Ay. Karaan nga dulaan. Karaan na dulaan. Pwede. Kanay. Balay-balay. Balay-balay, no? Aswalto ng balay. Aswat balay. Aswat balay, no? Trabaho. Trabaho, no? Bahay ko po. Trabaho. Trabaho, no? Republic Aswat. Bayanihan. Ha? Bayanihan. Bayanihan. Correct. Jesus. Kanay, next. Next. Say next, next, next. Sige niya. Undang. No. Sige niya. Ayaw mo pumutasin yung lola diya. Wala. Pass. Eh. Bulo. Palaso. Palaso. Pas. Sanggot. Sanggot. Check. Uy! Nataka! Lantaka. Check. Kani. Ibunalan. Ibunalan. Kaya. Check. Kani. Nawarana. Harana. Check. Kani. Tuba. Tuba. Check. Ay, naduble. Kani. Uy! Gumalaw ko! Sunod! Solod. Check. Gamit ko. Uy! Tabako! No. Ha? No. Dahon na! Dahon na sigarilyo! Down siya. No. Ay, kabalo ko na! Dahon! Dahon! No. Pas! Sigarilyo! No. Sigarilyo! Nayogi. Katong kinakulang ko. Gamit ako video ko. Wala. Tabako. No. Sino? Sumunod, pintilpin! Pendelbe. No. Stick o. Stick ko. No. Bulpin! No. Lili! Lilit! Lele. No. No. Dahon. Dahon. Dili pa pumili yung pasok di kumingon. Dahon nga sigarilyo. No. Ay! Tabako. Tabako. No. Lapis. Lapis. No. Chocolate stick. Chocolate stick. No. Ubi stick. Obi stick. No. Stick o. Dahon nga gilokot. No. Sigarilyo. Sigarilyo. No. Dahon stick. No. Stick o. Stick ko. No. Pas! DIY sigarilyo. DIY sigarilyo. No. Strawberry stick. Strawberry. Suyo-suyo. Kuan. Bing bing. Bing bing. No. Pintilpin. Pendelpe. No. Karaan nga sigarilyo. Karan sigarilyo. No. Marker. No. Lapis. No. Suman. No. Pass. Lim. Pass. Linikit nga lumboy. Linikit na lumboy. Pwede na. Ay. Linikit na lumboy. Tabako man to. Okay, next. No. Mutsutin na. Ha? Sana. Oh. Game Boy. No. Printer. No. Sony. No. Radyo. Radyo. No. DVD. No. One. Sonic. No. Sony din. Ito mo nang karaan niya printer. Karaan na printer. No. Masudlan og. Masudlan og tape. No. Remote pa be. Before sa Mm. DVD. Oh. Before sa this DVD. CBD. CBD. No. Bluetooth. Ambot. Ambot. Ambot.
Music. Music, no. Music taste. Music taste, no. Karaan nga. Nakalimot ko sa mga ano. DVD? No. Speaker. Mas luma pa sa DVD. Amplifier. No. DCD. BCD, no. Matuplok-tuplok, no. Kapan? Sound effect. Sound effect, no. Signal. Signal, no. Ako kabalo. Baka kabalo, yes. Wi-Fi. Wi-Fi, no. TV. TV, no. Divider. Divider, no. Radio? No. Radio with a flashlight. Battery flashlight, no. I don't know. Pass. Lisuda kayo. Radio. Radyo, no. Pass. Pass. VHS. No. Betamax. Karaan pa kayo. Betamax. Huwag So, na naisuksok ko. yes. Okay, Betamax. Next. Ma. Dato ba kayo natin? Oy! Oy! Next. DVD. DVD. No! Tape! No. Roller tape mo na! Oh? Di ba tape? CD. CD, no. Tape! No. DVD tape? DVD tape. Ay, wala di ay. Okay, yes. Radio! Radio. No. Oh? Aircon. Aircon, no. Compass. Compass, no. Pass. Clock na sa sundalo. Clock. Aircon. No. Kumana sundalo. Sakto tong kwan. Kulang lang kay kwan. Kwan. Cycle ko. Sakto. Kulang to. na radyo. No. Kulang to kay ano, kanina. DVD? No. Heater. No. Mini radio. No. Sinaunang radyo? Sinaunang radyo. Check. No. Dili pwede. Radio with a clock. Radyo di clock, no. Old radio. Sinaunang compass. Pass. Sinaraang radyo. Kinaraang radyo. Pinaraang clock. No. Sinaunang clock. Nagising ngalan ng sakto. Kompas. No. Kinaraang cellphone. Kinara- Sinaunang kumpas. No. Ay, pass. Orasan. Karaan nga clock. Timer. Timer, no. Sinaunang clock. Sinaunang clock, no. Karaan na. Karaan ng radyo, no. Radio kumpas. Radyo, no. Pass. Radyo, AM. AM ang radio. AM radio. Pinakauna ng radyo sa una. Wala pa yung FM, wala pa yung AM radio. Next. Radio. No. Lumino na. Oh, yes. Ito na. Kamal kang sana. Speaker. Sticker, no. Radyo, pero nanay sumpay, ha? Radyo. Ah! Radio karaoke. DVD player. DVD player, Radio no. signal. Radio signal, no. Radio. Radyo, no. Nay sumpay. Boombox, no. Jeep. Jeep. Radio TV. No. Sinaunang radyo. Sino na radyo, no. Radio speaker. No. Radio. Radyo. Radio taper. No. Radio nga naiportahan. Radio DVD. Radio No. FM. Pass. DVD radio. DVD radyo, no. 24 oras. 24 oras, no. Radio balita. no. Radio studio. Radyo sa... No. Pass. TV Patrol. Radyo kaset. Oh? Radyo kaset. Yes. Oh, radyo kaset. Next. Na, wala kalibutan mo ba? Ne? Unang panahon. Kasi. Ah? Kaset. Check. Muna ibala sa radyo kanina. Kaset Kaset. Tape. Ah, kaset. Tape. Kaset mo na siya. Kaset mo na siya. No. Kasit. Ini. Kaset. No. Dako man na siya. Kasit. Camera. No. Large kasit. Clark kaset. Malaking kasit. Malaki. Speaker. No. Medium kaset. Medium kaset. No. Large kasit. Uy. Big kasit. Radio. Sony. No. Amplifier. Amplifier. No.
Malaking kaset. Malaking kasit, no? Kaset. Musical. Musik. Pass. Ambot. Pass. Pas na kon. No. Noni. TDK. TDK. Speaker na gagmay. TDK. Freddy K, no. SC. Ano? Pass. Ambot. Pass. CDK. Wala. Kaset. Papel na na iboslot. No. Kaset. Okay pa. Invitation paper. Invitation paper, no? Letter. Letter. No. Mail. Mail. Pwede mail. May kulang. Mail. Oh, mail. Check ang mail. Karaan na sulat. Wala pa tayo kuwan sa una. Yes. Tagalog ang gusto na answer ani ha. Tagalog. Tagalog. Kaya na answer diri oh. Tagalog ang gusto na. Ay, telegram. Pass. Telerong. No. Telegrama. Telegrama check. Ere. Ni Amin. Ning amin. Check. Kane. Uy! Kane. Unsa man ni? Kuan. Ay! Sundado. Triple hooks. Sundado. No. Guna, no? Ice Sa humay na. Sa humay ginagamit. No. Guna-guna. Guna, no? Sa humay na. Pang-ani. Sundang. No. Guna-guna-guna. Combat. Pass. Guni-guni. Gumay-gumay. Guni-guni. No. Sundang. Gumay-gumay. Sanggot. No. Sanggit. Karambit. Sanggot sa palay. Repolyo. Sambut. Pass. Big knife. Large knife. Pass. Garab. Garab sa humay. Soyong. Next. Gumay. Ay! Kabalo na. Kabalo. Tabako. No. Daon saging. No. Gamitin mo sa igurot. No. Pa, gamitin na sa igurot. Ambot. Cabbage. No. Lettuce. No. Gabon. Gab. Sa manok. Sa manok. Yes, sa manok, no. Dahon na na chicken. No. So, na marshmallow. Dahon giputos. No. Sudan. No, sudan, no. Bulad. Bulad, no. Tabako for sale. Tabako, no. Igurot. Igurot, no. Dried tobacco. That, no. Gamay nga isda. Kuan, piniritong talong. No. Pinitong saging. Tiil sa manok, no. Dili na tiil sa manok. Dahon. Piniritong dahon. Piniritong daw, no. Ay. Pagtambal. Na ako'y makita na sa kilid, ha. No. Pagtambal. No. Tabako. Sukar. Pinutos nga dahon. No. I don't know. Kama. Pinutos na. Pass. Look. Ikubag. No. Sa una, muna ikubag sa una. Pwede na muna i-brush sa mong sanina. Moskitiro. Moskitero, no. Skitiro nga silupin. No. Iko. Iko, no. Sakubag. Sakubag, no. Paper bag. No. Muna pwede na mo mabag sa eskwelahan sa una. Eko Mosquitero. No. Moskitiro bag. No. Panglogon. No. Yarn bag. Yanberg, no. Moskitero
Carry. No. Basket bag. Basket bag, no. Tinahi nga bag. No. Lahi na muskitero. Tinahi na ko bag. Tinahi na ko bag, no. Plastic. No. Brush nga bag. No. Brush bag. Brass bag, no. Backpack. No. Silupin. No. Muskitero nga ba? Mosquito. Gumabag. Gumabag, no. Pass. Kuan, pang anti-rabies. Muskitero na. Mosquitero, no. Pass. 14 birthday. Silupin. No. May panisik ko ano, bisag unsa lang tayo. Muskitero. No. Basta ikubag. Sako na naigunitanan. Sako, no. Ikobag 1990s. Ano unta? Sudlanan sa mangga. No. Muskitero nga nagunitan. Muskit bag. Muskit. Antay la mo. Bag. Net bag. Eh, Ngayon na-cancer mo. kinsa to na cancer net bag. Di na ako madungog eh. Sophia. Sophia ko. Net bag ang answer ani kinsa to? Sophia, oh net bag. Taro nga lagay niyo pag istorya, mura naman mo munang di kay ko kadungog. Net bag. Net bag. Okay. Form hat. Warm up, no. Ginagamit ni sa to mga lula Kalo. mag-ani, magtrabaho sa Kalo bukid. ka 99. No, kalo na 1990, no? Kalo nga down sa saging. No. Farm cup. No. Kalo. Ah. Kalo nga dahon. No. Kalo gi Lakay. No. Kalo sa farmer. No. Circle bahay kubo. Kalo sa lumay. Kalo sa duwinde. Kalo sa putot. No. Kalo nimo. Kalo sa down sa lupi. No. Pang farm na kalo. No. Kalo yapon. Kalo ni Lola. No. Lukay hat. No. Kalo ni Lola. No. Ginanggang. Kalo. Lukay. Hat kalo. Lukay. Sinaunang hat. Kinaunang hat? No. Hot farmer. Hat farmer, yeah. Kalo ni Kuya GR. Salot. Salot, dili. Hot cake. Hat cake. Salat. Sulit. Kalo. Balat. No. Pas. No. Salakot. Oh, no. Salok. Salak. Salakot. Sulit. Isusunod guys. Okay. Mongol. Pas. Banga. Ah? Banga. Ah, banga? Bangga. Bangga? Banga. Banga? Banga. Oh no! Taro mo gusto. Labaso. Bas. Thermos. Banga. Banga. Banga? Dili banga. Bango-bango. Bangus. Banga. Banga dili. Bangga. No. Banga. Banga dili. Baga. No. Jar. Banga. Banga. Check. Banga. Dili kay bangga. Banga. Oy. Okay. Kani anang Kanang gigoyo sa Oh. Higoyod sa karabaw. I know that. Kon. Hey. Sakiran. Hey, dili magtakilid dira. Sakyanan sa kahoy. Ay, No. sakyanan sa kabayo. Sakyanan sa kabaw. No. Eh, kabaw nga sakyanan. Abaw na sa Kariton. No. Baby on the car. Native Harrow. No. Karitol. Kararo. Hararo. Mm. Karera. Karera. Guyod. Bata. Kon. Karabaw. Abot. Karaw. Kon. Child is farming. Child farming, no. Libreng sakay. Libre sa. Kabaw karito. No. Cow kariton. No. Cow car. No. Taratan ni Lia. Cow car with baby. Kabaw tarpelia. Baby on the bus. Karang. Pas. Ambut. Guyod-guyod. Good goyod. Kon.
Kabayo. No. Bata na sakay sa likuran. Ipuyod ang bata. Pagkaon na baby. Bulaang. Pass. Saan eh? Tawag. Karabogas. Pahagad. Ikat sa agad-agad. Pahagad. Yes, kani. Kani, pangbasakan. Ginagamit sa itong mga kapuhan sa una. Magdadan. Native Haro. No. Araro. No. Lahi siya. Harvest. No. Magsasaka. Magsasaka, no. May isda. Ayaw ra mag-blocks lagi. Karito, no. Harvesting. Harvesting, no. Mga arbis og dahon. No. Di pang ayos ang mga yuta. No. Kaukalot. Kalot. Magdadaro. No. Kabaw na dala metal. No. Sumunod. Pang-ani. Pangani, no. Araro. Araro, no. Kararo. Lapok na. Harvesting rice. Kabaw. Rice. Paglimpyo. Ambot. Pass. Suyod. Suyod. Murag sulod, suyod. Okay, next. Kani. Hunger. Hanger, no. Itong nagamitan sa kabaw. Boomerang. Bumerang, no. Pamporma. No. Bumba. Bumba, no. Pas. Pangtuhog. Pangtog, no. Kon. Worm. Worm, no. Ilaga. Kahoy. Kahoy, no. Pamplat sa kaning garlic. No. Ibutang sa tin sa kabayo. No. Coffee. Kahoy nga paana. No. Ibutang sa hulo sa kabaw. No. Pangpanit. Pangkuha sa grass. Grass, no. Wan, mahimo ka ng halas. Ayaw kang halas, no. Pampatol sa ulo. Dubot sa kabaw. Tako. No. Lansang. No. Martilyo. Pass. Araro. Pandaro. Okay, next. Banig! Banig na naisumpay. Lukay. No. No, grabe. Banig nga gipilo-pilo. No. Banig. Asa ka? Banig nga saging. No. Banig nga gitahi. No. Banig na lukay. No. Banig na daw. Banig na daw, no. Banig na color brown. Ha? Banig na color brown. Color brown, no. Banig na dahon sa lubi. No. Banig na sa ulo. Banig sa Banig kuli. kuli. No, no. Dili. Banig na lukay. No. Banig na cola. No. Banig-banig. Banig-banig, no. Banig na lukay. Agyan-ana. No, ganana. Banig. Binignit. Binig. Banig na kumuot. Banig. Banig nga. Banig na kasintipid. No. Juan. Banig-banig. Banig-banig, no. Banig na dulaan. No. Bidimika takbin. Banig No. si Pilo. Banig na buhing. Buhing, no. Banig mi puli. No. Banig na kahoy. No. Banig na buwing. No. Banig default. Fold. Turatangpil. Banig na Banig na lokal. Banig Banig na na lokay. puli. No. Lapit sa lapit. Juan. Pass. Banig na romblon. Hindi Next. nila ako lilan. Ay, balik na. Doble na. Okay. Kani. Gamit ba na yung sa ulo? Ambot lang. Gamit sa sili. Juan. Pang English. Pang Pino. No. Kailan doa? Pwede na English. Pwedeng. Dog mo. No. No. Kahoy nga himo para pang dugmo. No. Palayong. Palayok maluwag na. No. Paluwag. No. Dukdukana. No. Pang-dok-dok. No. Bato. No. Smasher. Smasher. Panglata.
kuan. Hey, Bini. Para mo kuan, para magamay. Magamay, no? Dok. Pandok. Dok. Balangko. Pagdugmok o palaka. Girira. Pangdugmok siling. Kahoy nga pangdugmok. No? Smashing. Palayok. Okay, pass. Lusong. Mortar and piso. Oh, porter and pisil. Lusong. Next na pa. Lusong, alo. Pwede ra asan yung kuha Lusong na. na siya, lusong. Oh. Lusong, ano. Lusong o alho. Ang lusong kanang lingi. Uy! Ang alho Kana, kani lusong tuklok. ni siya. Okay. Pero lusong dyan na siya. Lusong gina siya tawag. Next. Kani. Big sundang. Mig sundan no. Sabi ko kumulong po eh. No. Sundang. No. Guna! Silig. Nugro. No, silig to kong chick. Chick. Oh. Walis ting-ting! Ha? Oh no. Wa balik tambo, chick. Kani. Sumana espada. Espada no. Sword. No. Katana in every level. Espada. Sword. Lansang. Sundang. Isda. Isda. Kuraan yung espada. Sa unang No. espada. Junga bells. Item sa sundan. Tools. Gigamit pa yung junga bells. Close na yung katana ni Zoro. No. Pang junga bells sa tao. Gigamit pang junga. Tricks. Sword. One. Curse duel. Espada ni Zoro. Katana ni Guru. Kabilya. La. Katana ni Tarzan. Ah. Pass. Ayaw po. Ah, sige. Pass Nugro. Ay, pas na kol. Pass. Ah, sige, sige. Mutira pa si Tita, sige. Sandata. Sandata. No. Pass. Chris. Chris. Kay. Chris. Sabot mo, answer Chris. Chris. Oh, sa mga sa mga Muslim, inaga mga tribes na to na mga marana or nanaslay mga inana. Next. Prince. Kani. Bangko. Bangko. No. Wakaila. Wakaila unsa na sapya? Kagudanan og kuan. Kagod eh, kagod. Kagod, no. Ako na. No. Yan na naman. No. Awa na. Kaguran. Kaguran check. Kani. Ha? Pai. Paypay. Nalo. Kapta. Check na ng paypay. Gijagit pinagigya answer. Next. Oy. Oy, oy. Sewing machine. Sewing machine, correct. Correct, correct. Next. Bitik. Bitek, no. Pwede English. Pwede, Tagalog, ug Bisaya Kamay ra. nga na rubber. Slingshot. Slingshot. Correct. Correct, ay, dili. Unsay Slingshot. no. Dili. Unsa na sa Tagalog? Pampitik. Tagalog. Pwede Bisaya. Bisaya pwede. Pitik. Maayo lang. Pampitik sa bird. Kon. String din ka siya. No. Pitik. Kabalo mo ka anak to, di ba? Oh. Pampitik. Hindi No. mo matana sa una. Oh. Pitik tanay. Pitik. Naman yun si Ninong Pana. Pana, no. Pitik tanay. No. Lagabog. No, lagam po. No. Pano? No. Pitik nga guma. No. Pampitik sa lamok. No. Pass. Pass. Pass na. Pass. Pass. Tirador. Tirador. Grabe. Kani. Kani. Pass. Pass na pod. Ayaw mo pag-pass na. Alo. Ay. Tahi. No. Top spin. Top spin. Bisaya. Ambot. Mm. Yoyo. No. Di na siya yuyo.
Dagong. No. Fidget spinner. Trample or Pwede trimple? paganda. Trumpol. Trumpol. Trumpol, Tagalog na. Dili. Spinner. Trumpo. Trumpo. Trompo, pwede. Kasing, pwede. Kasing. Kasing or trompo. Okay, kani. Pangarling. Pangarling. Gina. Bisaya. Bisaya lang. Gina. Taklob sabir. Ayaw Pasko! Santarnas! Santarnas. Santarnas. Dili. Tiling-tiling. No. No. Tarzan. Torson, Togo. Tansan. Taklob sa redor. Tiling-tiling. Wala mo. Ako sa mga ang dili pag pizza. Tiling-tiling. Tiling-tiling ni siya. Tiling-tiling sa ngalan. Pwede sa Bisaya. Sakit to? Tiling-tiling. Kuan si Princess, princess ano? No, dili. Gigi. Dili si Gigi. Ede si Bibi. Di ba si Bibi to? Gigi ko. Tansan ng Ah, okay. Sige. Next. Next na lang. Okay. Bahay ko po. Bahay ko po. Check. Kani. Lumit lang. Kita ko na sa Jimmy. Bahuganan sa... Ha? Bahuganan sa... Galang sa manok, bro. Beans. No? Ha? Suka, no. Suka, no. Bato. No. Sungka, check. Dili suka. Sungka. Kani. Takusanan. Taksanan. Check. Taksanat sa. Taksanan sa. Bugas. Check. Or sa galila O salmunan. Salmon. Salmunan, check. Sige, consider. Kani. Philippines versus China. Hello. Sa amin na West Philippine Sea. Corny. Karahang-hanger. No. Bitayanan. Ay, kabalo ko. Susi. No. Earrings. No. Ay. Kudado. Timbahan. Timbaan, dili. Kempe. Gugu sa pirate. Puro ko sa pirate, wrong. Bot. Kukunimo. Kukunin. Timbangan. Timbangan, check. Check, timbangan. Kani. Box. Box, wrong. Styrofoam. Styrofoam, wrong. Taon. Taol, wrong. Lingkuranan. Lingkuranan, wrong. Bang. Banga, wrong. Butanganan ng isda. Butangan ng isa, wrong. Box. Box. Simento. No. Boom. No. Tunga nag-isda. Butangan ng isa, wrong. Butanganag ice. No. Ruby, gigi ako po gani. Kabo. No. Chest. Cheese, wrong. Karaang freezer. Karam. Banga. Banga, wrong. Sudlanan. Rusty box. Wrong. Styrofoam. Wrong. Square. Pass na. Box. Pass. Gantangan. Tanganan sa bugas. Walay kiloan sa una. Isa ka ana, do kilo. Gantangan. Kani. Okay, wag na malaw sa pululutuhan. Next. Ito na siya mga naanak bugas. Sa Oh, alalan ko sa mana. Ang ngalan? Down. Down, wrong. Salaan. Salaan, wrong. Pang salad. Salad, wrong. Bilao. Bilao, wrong. Salaan Oy, sa sige mo bugas. po tanan yung lula niyo. Sala. Wrong. Nigo. Nigo, check. No. Ay, kabalo ko na! Ani, princess. Kana. Plancha. Plancha, check. Plancha di uling. Plancha di uling, mangkol. Plancha. Plancha, ulit. Plancha, pareha kay plancha gina siya. Okay, next. TV. Wrong. TVN 1990s. Wrong. Television. Wrong. Real TV. Wrong. TV with speaker. Wrong. TV with radyo. Wrong. TV in Manila. Wrong. Una nga TV. Wrong. Karaang TV. Wrong.
Small TV. Wrong. Extra small TV. TV ni Kuan, Vita. Wrong. TV with cabinet. Wrong. Karaan TV. Wrong. TV speaker. Wrong. TV nga gisuksok. Wrong. TV. Wrong. Television. DVD. Wrong. TV nga gamay. Wrong. Kan. Radio with TV. Kahoy with TV. Kahoy sagwa sa TV. Pas na to. TV. Wrong. Uy, TV. Wala. Wrong. Ilo mo dia. Television. Pass. TV black and Black white. and white TV. Na TV nakaraan. Black and white na siya. Na siya Wala na color. i-colored. Ang tao bisag musutot.